Halo, selamat bersua lagi dengan kami di Arada Channel. Salam sejahtera untuk semuanya dan semoga sehat selalu ya. Video kali ini adalah video yang sudah lama sekali saya idamkan ya, untuk saya sampaikan kepada pemirsa sekalian, terutama bagi pemirsa yang memang ingin mendengarkan suara aslinya dari si Marni. Mengejar badai, mengejar badai, menyusuri jalan sisa orang yang lagu apa ini? Ini lagu apa? lagu Detik Waktu. Ya, yang kenceng kayak tadi Mas. Langit sebagai nggak nyampe om. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. mengejar badai ini nih. Sias ku tak kuasa gimana sih Detik waktu aja tuh. ku tak kuasa menanggung beban derita. Nggak nyampe. Napasnya belum panjang. Tadi nyampe. Ku tak kuasa menanggung beban derita. Nggak nyampe om. Setelah berulang kali saya mencoba untuk membuat video menggunakan musik rock ya, itu sering kena copyright. Akhirnya datang satu kesempatan di mana saya bela-belain untuk datang ke tempatnya Marni, mencoba mendengarkan suara aslinya ya. Oke, kita dengarkan suara asli dari Marni tadi itu. Dan sekarang kita akan mencoba mendengarkan yang menggunakan alat musik ukulele ya. Itu adalah biar tidak terkena copyright, sebab kalau menggunakan musik karaoke, musik box itu selain banyak pemirsa yang menyangka kalau itu adalah suaranya orang lain, juga diuploadnya itu agak susah ya, sering kena copyright. Makanya kali ini kita akan mendengarkan lagu Marni yang jernih sekali. Namun sebelum kita lanjut, perlu saya ingatkan bagi sahabat sekalian yang baru saja bergabung dengan channel ini, bila Anda berkenan mendukung kreativitas kami, Anda bisa lakukan subscribe, like jika Anda suka, dan jangan lupa aktifkan notifikasi loncengnya biar sahabat sekalian tidak ketinggalan video-video terbaru dari kami selanjutnya. Oke, kita mulai. Kira-kira nih Marni mau nyanyi lagu apa ini? Itu udah diituin. Ngomong atuh. Udah yuk. Saya mau nyanyi Detik Waktu. Nih. Ya siap. Oke, kita gas nih, yuk. Selebel. Serepet yuk. Suka dan
terima kasih. Cakep. Ininya ya agak ini ya. Kagak bisa ngocoknya. Itu tadi suaranya Marni yang super keren. Oke, begitulah kesajian dari kami kali ini. Semoga bisa menghibur para sahabat pemirsa sekalian, atau paling tidak bisa menambah motivasi ya. Tentu banyak sekali kesalahan-kesalahan baik ketika berucap ataupun bertindak, maka dari itu kami jika ada salah mohon maaf yang sebesar-besarnya ya. Tetap semangat menjalani hari-hari. Salam sejahtera kami ucapkan untuk semua sahabat Aradia Channel. Akhirul kata, wassalam.